Aniu tuang balei hei, ram the aniu tuang lat hei, electricity kummei tuang de. Electric hei aniu ruina piu chupna piu pui ganv khou, aniu khang mpeyna kha kanamei, gaengmei, suaihiam tuang puat akhat sw e. Electric khou aniu tuang pheyban saw nuh the, aniu khang nap ganv suang nuh the, chaeng pui ganv khou aniu ta tinchu nuh the, nchu pui ganv khou aniu ta tilum nuh the. Aniu ruina piu chupna piu e tw e thei, mi cho tiki electric tuang lam thay makna misuse piu lan pumei ganv khou, mi tuang electric ta ruina aniu tuang panty sw kasi nuh e, maansei ta tii kabiu nuh e, kai dai daihmei nganvna ravmutlou ngam nuh e, nang ta swluai nuh e, nang daeng khou lungc bammei nunc ta nganvna tii kabiu nuh e. Mi zaeng khou ruina aniu tuang lat kaguay hei Bible rui samei kumcna, mai kummei tuang e. Aniu tuang balei hei aniu sinswmei tuang thiak khou mpeyna kha thuk e twmei ta kumna salou ni pi tuang the.